Yo şewê omnon ib. Tibera hewa nerma b, azmîn id çî kor çinî b. Dêst tu dêst mi d. Ma roşn tîja aşm id geyrên Berlîn id. Nî tu qal kerdên, nî zî mi. Zerrê ma zaf werax ib, keyf ma herind ib. Ma heyo nêmî şew geyrey ay kuçon ra. Cuwa pê ma da ra şî kê ma. Qat çaharin, sêr balkon. Ma ser qoltixon id nişt ru. Vernîyê ma d sehpa, sêr sehpaya çay, çerez û cixare. Azmûn paka b, astirî biriqîyên, aşm zaf verîn asên, çoy vatên dê zaclon a. Otir ma yo mudi mênd azmûn ra. Tu mi ri binê astiron ra qal kerd, qal tu sê dermon leşê mi ra bî vila. Eya ruej ra heyon ina ruej ez zaf hes kena astiron ra. Astiron ra binêna zîyêd tu ra.